איך האב געהאט אמאל, איך בין נאך קיינעם גארנישט שולדיג, איך מיין, און די אלע, בדרך כלל מענטשן וואס הערן מיר אויס זענען מענטשן וואס זענען נישט שולדיג קיינעם גארנישט, ווען א מענטש איז שולדיג א זאך, צו ס'הייסט סאטמאר צו בעלז, ס'איז נישט משנה וועם, א מענטש איז פארמאכט אויף א געוויסע נושא, איז דאך נישטא קיין וויכוחים. ווען א מענטש האט, ווי האט ער געזאגט דער בעלזער דעמאלטס, אבער דעם איז מען ארויס קעגן אים, ס'האט געהייסן ער האט גערעדט אויפן רעבן, ער האלט נישט ער האט גערעדט אויפן רעבן, ער האט איבערגעבעטן, ער האלט נישט ער האט גערעדט. אבער וואס האט ער געזאגט דעמאלטס, וואס איז געווען וואס ער האט געזאגט? ער זאגט אז ס'דא אזעלכע וואס האבן א פערצנטע אני מאמין, אני מאמין בויואל משה. וואס הייסט עס? א מענטש, דא דרייצן אני מאמין'ס אין דעם קען מען נישט טראכטן אנדערש אפילו. שלשה עשרה עיקרים פון רמב"ם. חוץ פון די שלשה עשרה עיקרים, נישט קיין פראבלעם ווען א מענטש טראכט. נישט קיין שום פראבלעם. איך מיין צו זאגן אזוי, איך האב דעמאלטס געשריבן, הא ר' משה וואס טוט זיך? וואס מאכט דער רבי? אזא זכיה, דער רבי זיך געטראפן מיט גוטע רבי זלמן לייב איז מיר א נאנטן ידיד. אוה אוה, נישט קיין פראבלעם. דער רבי ווייסט אז יא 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 אבער וואטש וואטש וואס דו רעדסט ווייל אלעס ווערט רעקארדעד. ער ווייסט ער ווייסט אבער ווען איך רעד איז אלעס איז ער ווייסט נישט קיין איינס. איז הער מיר דא דברי אלוקים חיים פון פון הייליגן רעבן. איצט הער מיר דא דברי אלוקים חיים פון הייליגן רעבן ער גייט אונז. ניין ער רעקארדט עס אלעס איז רעקארדעד. איז זאל מען פארשטיין דא דא. ווער איז דאס? ר' משה. משה הו? אה. אקעי, איינער, איך האב דאך מיין וועג, איז איך איך כאפ פון אלעמען, אדער פון פון בעלזא פון סאטמאר פון אלעמען, פון א מענטש וואס, ווער האט מיר ליב? מענטשן וואס זענען נישט מחויב קיינעם גארנישט. מענטשן זענען מחויב עימיצן נישט משנה ווער, קען זיך מיט מיר נישט אויסקומען קיינמאל נישט, ווייל א מענטש האט א מחויבות צו א געוויסע זאך. וואס א איד? מחויבות צו שלשה עשרה עיקרים. וואס? צו שלשה עשרה עיקרים. שלשה עשרה עיקרים. שלשה עשרה עיקרים. שלשה עשרה עיקרים איז אז גלייבן אז גלייבן תחיית המתים. אקעי. אז אלעס משה רבינו. ברוך השם איך גלייב אין אלע שלשה עשרה עיקרים. גלייבן ביאת המשיח. יא. די אלע זאכן. יא. די אלע זאכן. איך האב נאך אין מיין לעבן נישט מסיח דעת געווען פון רבונו של עולם, און שלשה עשרה עיקרים שוין נאך א איד וואס גלייבט אזוי ווי מיר, אבער די אלע אנדערע זאכן האט נישט מיט שלשה עשרה עיקרים קיין שום שייכות בעולם. מענטש מוז נישט מוז נישט גלייבן אויף וואס הרב קוק זאגט איז אמת, און ער מוז נישט גלייבן אויף וואס סאטמאר רב איז אמת, און ער מוז נישט גלייבן וואס בעלזער רב איז אמת, ס'האט גארנישט מיט שלשה עשרה עיקרים קיין שום שייכות בעולם נישט. מען דינגט זיך כסדר, די תורה איז מלא מחלוקת און וויכוחים, פון ס'האט זיך פארמאכט בית דין הגדול. א געוויסע נקודה, איך וויל הערן וואס דו זאגסט אויף דעם. אז לאמיר זאגן משה מענדלסאן, יא? ימח שמו, יא? איך זאג נישט ימח שמו אויף קיין, איך זאג נישט אויף קיין איד ימח שמו. ווייל מ'האט געזאגט אסאך פריער האט מען געזאגט אבער פיין. ניין, איך זאג נישט קיין ימח שמו אויף לאמיר נאר פארשטיין א זאך. ער איז קודם כל געווען א איד, ער איז געווען א איד, ער איז געווען א פרומער איד, עס איז ארויסגעקומען פון אים געפערליכע זאכן, אבער וויבאלד ער איז געווען, ער איז געווען א פרומער איד, נאך דריי דורות איז שוין געווען אסאך חורבן, יא, נאך דריי דורות איז אסאך חורבן, ניין הרב קוק איז פארקערט, אז הרב קוק האלט מען שוין זיבעציג יאר נאכדעם, קוק איז א גרויסער מענטש, מענטש איז נישט געווען קיין גרויסער מענטש, איינער וואס זאגט אז ער איז געווען א גרויסער מענטש, איינער האט טראכט אז משה מענדלסאן איז געווען א גרויסער מענטש, ער איז געווען בפשטות א פרומער איד, ביז די לעצטע מינוט, איז דא וואס זאגן, איך ווייס נישט צו דאס איז אמת, דא וואס זאגן אז די ווארט פון חתם סופר אז איינער וואס בנגלה גלייבט ער נישט בנסתר, בנסתר גלייבט ער נישט בנגלה, דא וואס זאגן אז ס'איז אויף אים און אז בנסתר האט ער נישט געגליבן. אויב האט ער נישט געגליבן בנסתר, דאס איז אפיקורסות. איך ווייס נישט צו ס'איז. נאך די אר"י הקדוש איז איך ווייס נישט צו היינט איז ליידער דא אסאך אויפגעקלערטע וואס גלייבן נישט אין נסתר, השם ישמרינו, איך האב שוין מוחה געווען אויף דעם דרשות מיט זאכן. אבער עס איז, איך ווייס נישט, משה, מען רעדט נישט פון קיין, משה מענדלסאן איז נישט קיין גרויסער מענטש, אויפן בעסטן פאל. גערעכט. דא אסאך וואס האלטן, דא אסאך וואס האלטן אז ער איז נישט געווען קיין שייגעץ, ס'איז ארויסגעקומען פון אים א חורבן, אבער ער איז נישט געווען. דאס הייסט אפילו ער, ר' שמשון רפאל הירש האט אויך נישט געהאלטן אז ער איז געווען א שייגעץ, פארקערט, שרייבט אויף אים זייער שיין. אסאך וואס האלטן אז ער איז געווען א וואוילער איד, ס'איז ארויסגעקומען פון אים א חורבן. ר' רפאל הירש איז אנגענומען אין די גאנצע וועלט אלס ערליכע איד. דו קוקסט דא אסאך מאל מען רעדט זאכן וואס מען דארף אזוי רעדן. ס'איז א מערכה, כ'וועל דיר געבן א דוגמא, הרב שטערנבוך, ר' בנימין ראבינאוויטש, ר' בנימין ראבינאוויטש, ער איז געווען דער פירער פון די מערכה קעגן הרב שטערנבוך. ר' בנימין ראבינאוויטש, זיין טאטע, ר' אריה מרדכי ראבינאוויטש, כ'האב נאך געקענט קענען ר' אריה מרדכי, איך האב אים שוין נישט געקענט, כ'האב אים נישט געקענט במקרה, כ'האב אים געקענט קענען, כ'האב געזען ר' אריה מרדכי און זיין טאטע אשר, איז אזוי ווי רוב אידן וואס האלטן אין ירושלים ירושלים האבן זיך געווייקט שלש סעודות תורה ביי הרב קוק. ר' בנימין האט נישט געוואלט הערן רעדן אויף הרב קוק קיינמאל נישט, זיכער נישט, און ער האט מיר פארציילט שמואליק ראטה וואס איז יעצט אוועק פאר צוויי וואכן צוריק, האט מיר פארציילט אז ער איז געווען א מגיד שיעור אין תולדות אהרן, און ער איז אים און מען האט גערעדט אויף הרב קוק, האט עס. ס'איז אים זייער אויפגערעגט, אבער האט נישט געוואלט, האט געדארפט אכטונג געבן, נישט געוואלט, האט אכטונג געבן, און מ'האט אים געזאגט אז דער האט גערעדט און יענער האט גערעדט, זאגט ר' בנימין, מ'האט, ס'איז געווען א, ס'איז א מלחמה רעדט מען, היינט דארף נישט קיין שום סיבה וואס צו רעדן און מ'דארף נישט רעדן. איך זאג, ס'איז דא אמאל זאכן וואס מ'רעדט. אבער דער רבי אליינס האט יא גערעדט זייער זייער שארף, ניין? הגם. כ'גיי נישט אריין אין דעם, כ'גיי נישט, איך זאג דיר באופן כללי, איך זאג דיר באופן כללי ווען ס'איז. ווער ס'געווען בעידנא דריתחא. איך וויל דיר זאגן איין זאך, גדולי ישראל בכל דור ודור האבן גערעדט איינער אויפן צווייטן כל דבר אסור, און ווער ס'זאגט עס נאך שפילט מיט פייער, איך זאג עס קלאר, איך קען ליידער צופיל היסטערי, בכל דור ודור האבן גדולי ישראל גערעדט איינער אויפן צווייטן כל דבר אסור, און ווער ס'זאגט עס נאך פארלירט די וועלט מיט יענע וועלט. קיין שום זאך. דער רבי האט געזאגט, איך קען דיר זאגן נאך טויזנט גדולי ישראל וואס האבן גערעדט די ערגסטע זאכן אויף גדולי ישראל, ווער, א טיפש ווער ס'זאגט עס נאך. מ'זאגט נישט נאך אזעלכע זאכן. וואס הייסט? דו ווייסט אז רבי שלומ'קע זוויהלער איז געווען א חברותא יעדע ראש חודש? יעדע ראש חודש, יעדע ראש חודש פון הרב קוק, דו ווייסט פון אים? נישט געוואוסט פון אים. עס איז מיר, מענטשן רעדן סתם. מען רעדט פון א איד וואס צענדליגע גדולי ישראל האבן געזאגט די נאמען הרב קוק האבן זיי געווארפן פון פחד, ער איז געווען פון די גרעסטע אידן פון כלל ישראל, געווען א קודש קדשים. קודש געווען, האט דער רבי, דער רבי, דער רבי, דער רבי, דער רבי האט געהאט א טעות, יא, נישט קיין שום פראבלעם, אויב דער רבי קען נישט קיין טעות קען בעלזער אויך נישט האבן קיין טעות, קען קיינער, פארוואס, ס'קען נישט זיין אז נאר יענער קען האבן א טעות, און איך קען נישט האבן א טעות, ס'ארבעט נישט אזוי. קיינער, איר קענט נישט זאגן אויפן רבי'ן דער רבי האט געהאט א טעות. איך זאג אויפן רבי'ן דער רבי האט געהאט נישט א טעות, א ביטערן טעות. פארוואס דער רבי קען זאגן אויף, איך זאג נאך וואס דער רבי זאגט, דער רבי זאגט, דער רבי האט געזאגט ברבים און האט עס געשריבן, אז גדולי ישראל יהיה מי שיהיה קען האבן א טעות. און דער רבי האט געזאגט פאר מענטשן פאר קליינע מענטשן, בעלזער רב דער יענער האט געהאט א טעות, פארוואס קען דער רבי נישט האבן א טעות? און וואס און וואס און וואס ער וויל פארשטיין. איך רעד נישט נושא פון רב קוק, איך רעד נישט פון גארנישט. איך הייב נישט ענטפערן אויף דעם, איינער זאגט דער רבי א מענטש איז פארמאכט א מענטש איז פארמאכט אין א נושא איז בכלל נישטא קיין וויכוחים. א מענטש איז פארמאכט אין א נושא נישט משנה פון וועמען איז נישט קיין וויכוחים נישטא. נישטא קיין וויכוחים בכלל. ניין איך וויל דאס מסביר זיין פאר פארשטיין ביידע זייטן. קען נישט פארשטיין, א מענטש איז פארמאכט אין א נושא קען מען נישט מסביר זיין. מען קען נישט. ניין אבער אפשר אפשר יא מיט די צייט. מען קען נישט מסביר זיין, איך קען די אלע זאכן אויסענווייניג. וואס די טעות איז מען קען נישט מסביר זיין. גיימיר יעצט אריין אין הקמת המדינה. איך רעד קיינמאל נישט מיט קיין מענטשן וואס איז פארמאכט וואס איז פארמאכט אויף געוויסע זאכן. אזוי ווי איך רעד נישט מיט קיין סאטמאר נישט קיין בעלזער נישט און נישט מיט קיין נישט קיין מיט. איך בין פארמאכט אין דעם נושא. איך האב נישט קיין פראבלעם וועגן דעם זאג איך איך הייב נישט אן צו רעדן בכלל. איך הייב בכלל נישט אן צו רעדן. א מענטש איז פארמאכט אויף זיין אויף א געוויסע נושא און ער נישט איז גיי איך בכלל נישט אן קיין ויכוח מיט אים. איך הייב בכלל נישט קיין ויכוח. איך וויל הערן. איך רעד, איך וועל דיר זאגן א דוגמא, איך וועל דיר זאגן א דוגמא. איך גיי דאך אזוי. דער ענין פון אתחלתא דגאולה, איך האלט אז אתחלתא, אבער איך וויל, איך וויל קודם זאגן א צווייטע זאך. איך רעד כסדר, איך בין, איך זאג כסדר, בעלזער רב האט געזאגט, מ'האט אים צוגענארט, ס'איז אריינגעקומען הרב רענן איז אריינגעקומען צו, דער איידעם פון הרב קוק איז אריינגעקומען צום בעלזער רב, מ'האט אים פארגעשטעלט דאס הרב קוק'ס איידעם, און בעלזער רב אזוי ווי דער רבי אזוי ווי אלע האבן דאך אויך נישט געלאזט ארויפקומען אויף ארץ ישראל, און בעלזער רב האט געזאגט פאר הרב רענן, מ'האט אים צוגענארט, מ'האט געדארפט, מ'האט אונז כאילו מן השמים אפגענארט, מ'האט געדארפט ארויפקומען אויף ארץ ישראל און ווארטן אויף משיח, מ'האט דאך געזען ווער ס'איז ארויפגעקומען אין ארץ ישראל, חפץ חיים האט עס געזאגט בהר ציון תהיה פליטה, אין ארץ ישראל איז מען ניצול געווארן, חוץ לארץ נישט, ס'איז געווען א גזירה, איך גיי נישט אריין אין דעם נושא, וואס זאל איך זאגן? איז איך איך רעד אלעמאל קלאר, איך רעד אלעמאל קלאר אין דער ענין פון איך איך גלייב אין אתחלתא דגאולה, איך האב נישט קיין איך וויל נישט יעצט איך וויל קודם פארדעם רעדן אנדערע נושא, איך וויל קודם רעדן אנדערע נושא, אבער וואס נעם איך אן וואס נעם איך יא אן פון רבי'ן, איך נעם אן טויזענט אנדערע זאכן וואס איך נעם יא אן פון רבי'ן, איך נעם אן וואס איך וויל, וואס איך וויל נישט נעם איך נישט אן. ווייל איך בין קיינעם גארנישט שולדיג, איך האב נישט חתונה נישט מיט דער רבי נישט מיט בעלזער רב און נישט מיט הרב קוק, איך האב נישט חתונה געהאט מיט קיינעם נישט. איך וואס איך לערן וויאזוי ס'קומט מיר אבאר אן אמת וואס דער אייבערשטער שיינט מיר אריין. איך בין קיינעם גארנישט שולדיג. איך וואס זאל איך זאגן? וואס נעם איך אן פון רבי'ן? איינע פון די שטארקע זאכן, בחירות. פארוואס? ווייל איך זאג. איך ווייס קודם כל אז ס'איז באמת געווען שקצים ביי בעלזער רב אין שטוב וואס האבן געהאט א אינטערעס אין דעם ווייל איך האב עס בודק געווען. נישט ווייל איך דארף האלטן אזוי, ווייל איך ווייס אז ס'איז געווען אזוי. איך האב אלע ראיות אז ס'איז געווען אזוי. און איך האלט אז דער רבי האט אפגעלערנט נישט די איסור וואס דער רבי מאכט אויף בחירות אין דעם זעה איך נישט קיין שום איסור. די אלע וואס טוען עס דורך לאכן זיך אויס פון דעם. אבער די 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 חכמה פון דעם אז דער רבי האט ארויסגעהאט אז ס'מיינט נישט קיין אידישקייט ס'מיינט געלט און ער איז געווען גערעכט. און און דער און דער חורבן פון געלט איז א געפערליכער חורבן. נאר דער חורבן איז נישט נאר אין ארץ ישראל, אין אמעריקע אויכעט. אין קרית יואל מיט וויליאמסבורג אינטערעסירט זיי ביידע נישט פון דעם. געלט נעמען איז א חורבן. ס'איז דא א איד הרב טאו, הרב טאו איז א איז א צדיק יסוד עולם, ער איז א תלמיד פון הרב צבי יהודה קוק, ער איז מרכז הרב הייסן די פרומע מזרחיסטן, זיי זענען אויך פרום. זיי האבן געוואלט, די לינקע האבן געוואלט ער איז ממליץ נישט נעמען קיין געלט פון די מדינה, ס'האט נישט קיין שייכות אתחלתא דגאולה, ער קען זאגן הלל יום העצמאות, אבער הרמ"א. דאס אז ס'איז ממשלת השמד ווייס, דו מיינסט אז מזרחיסטן ווייסן נישט אז בן גוריון איז געווען א שייגעץ? זיי ווייסן נישט די אלע זאכן? זיי ווייסן די אלע זאכן. ס'האט דאך נישט קיין שייכות. ווי איז שייך אתחלתא דגאולה? דאס איז נאך, דאס וויל איך אנקומען באלד, איך וויל קודם אנקומען צו א אנדערע זאך. האב איך גערעדט איינמאל פון דעם אז כ'האב גערעדט אז די בחירות האט געמיינט געלט און די געלט איז א חורבן, איך האב גערעדט אלע זאכן, און כ'האב גערעדט אז ביודעין קאמינא אז ס'איז געווען שקצים ביי בעלזער רב אין שטוב וואס זאלן, דאס אז בעלזער רב האט געהאלטן אתחלתא דגאולה דאס ווייס איך טויזענט פראצענט, אבער אין די נושא פון בחירות, אין דעם איז ער נישט געגאנגען פרעגן דעם רבין וואס דער רבי האלט, ווייל ער דארף נישט פרעגן דעם רבין וואס ער האלט, ווייל ער האט א אייגענע דעה, אבער אין די נושא פון בחירות האט ער זיך יא אינטערעסירט וואס דער רבי האלט. ווייל דאס האט נישט צו טון צו ס'איז אתחלתא דגאולה צו נישט. ס'איז א אנדערע נושא אינגאנצן. ער האט זיך אינטערעסירט און מ'האט אים נישט צוגעלאזט די די ער זאל וויסן וואס דער רבי האלט ביז נאך וואס ער האט גע'חתמ'עט. נאך וואס ער האט גע'חתמ'עט האט ער שוין געהאלטן אז ס'איז מן השמים איז שוין א אנדערע זאך. וואס זאל איך דיר זאגן? און איך האב איינמאל גערעדט פון דעם. באקום איך פון איינעם וואס פלעגט הערן מיינע שיעורים באקום איך א תגובה אויף די אינטערנעט דאס אז ער וויל מער נישט הערן מיינע שיעורים ווייל איך זאג אז מ'האט, פארשטייט ווייל ער איז א בעלזער, איך זאג אז מ'האט בא'עוול'ט בעלזער רב. און ער נעמט אהין, און ער נעמט און ער זאגט, דו דארפסט הערן איין מאל, רעדן איין מאל מיטן שר התורה קודש קדשים רבי אהרן מרדכי רוטנער. זאג איך אים, איך דארף רעדן צו רבי אהרן מרדכי רוטנער? רבי אהרן מרדכי רוטנער איז טאקע קודש קדשים שר התורה, אבער איך קען רעדן צו מנשה פיליפ אויכעט. דו רעדסט צו מענטשן פירקאנטיגע מענטשן, וואס א פירקאנטיגע מענטש רעדט רעדט הייבט נישט אן צו אינטערעסירן. פאר מיר די זעלבע זאך פירקאנטיגע מענטשן פון סאטמאר צו פון בעלז צו פון רב קוק'ס הייבט נישט אן צו אינטערעסירן. איך בין נישט אין די ליין. ברוך השם. אן א שיעור מענטשן וואס הערן, מענטשן וואס זיי געהערן נישט אין א געוויסע דאס. א מענטש געהערט אין א געוויסע פושקע, ער וועט זיך מיט מיר קיינמאל נישט אויסקומען. נישט משנה ס'איז במקרה פון הרב קוק'ס דאס, מזרחיסטן קענען זיך גרינגער אויסקומען ווייל זיי זענען ווייניגער פארמאכט. זיי זענען ווייניגער פארמאכט. איך וועל דיר געבן א דוגמא. איך וויל נישט ברענגען די דוגמא. זיי זענען ווייניגער, זיי זענען נישט אזוי שטארק פארמאכט. מען קען, ביי זיי אפילו, ביי זיי איז אויך דא עקסטרעמע מענטשן. אבער א נארמאלער דאס ביי זיי איז נישט אזוי פארמאכט. ער קען נאך פארשטיין די מלחמה אויף ציונות. קען, יא, ס'איז נישט געבויט אויף א דאס. קיצור, איך מיין צו זאגן, די ענינים איז ווען איינער איז פארמאכט אויף א נושא, איז בכלל, בכלל, אויף עברית זאגט מען, רופט מען עס חבל על הזמן. א מענטש איז נישט פארמאכט, שטייט אינמיטן. אבער דו זאלסט נישט אויפגעבן. זייער אסאך מענטשן זענען פארמאכט פארמאכט פארמאכט. כ'מאך נישט אזוי. ביז מען צוברעכט דעם ניס. יא אבער ניין איך וויל נישט איך וויל נישט דא מענטשן וואס דארפן בלייבן פארמאכט לצורך תיקון נשמתם דארפן זיי זיין פארמאכט. ס'איז דא מענטשן זאגט מיר איינער אויב איך ווער עפעס אויפגעקלערט ווארף איך מארגן אראפ די קאפל. ס'דא מענטשן וואס דארפן זיין תמימים. כ'האב נישט קיין שום פראבלעם. כ'האב במקרה לעצטנס האט מיר איינער געזאגט. איינער האט מיר לעצטנס געזאגט, ער זאגט מיר ער קען מיר ברענגען א מקור, איך וויל נישט זאגן קיין דאס, אז סענדער דייטש האט אמאל געזאגט פארן רבין קוק ימח שמו, און דער רבי איז געווארן אויפגעציטערט, און ער שעלטן, וואס? אונז האבן עס געזאגט אין חדר נאך. און ער זאגט, איך קען עס אויך פון חדר, איך זאג דיר דאך סענדער. דער רבי האט דאך נאכגעשריגן אויף ה' ר' און האט נישט געזאגט וואס צו מיינען. קיינמאל נישט געזאגט פארן רבין. בקיצור, זאגט ער דער רבי איז געווארן אויפגעציטערט. ער זאגט שעלטן, שעלטן. איז זאגט ער פארן רעבן אז דער רבי האט אזוי געזאגט. אלע ווייסן נאך אזוי. אלע ווייסן אז דער רבי האט געזאגט. איך ווייס נישט צו דער רבי האט עס מכחיש געווען, צו האט עס נישט, ס'איז געווארן א וויכוח דער רבי מיט סענדער. וואס די פשט איז, ער האט עס געזאגט בעידנא דריתחא, און דאס מיינט, דאס איז, שטעלט מען אוועק א חינוך טויזענטער מענטשן, מ'איז מחנך צו רעדן, ס'איז גובנה חוצפה. ס'איז גובנה חוצפה. האט דער רבי געזאגט אמאל בעידנא דריתחא א זאך. כ'וויל נאר זאגן א ווארט וועגן די נקודה, אז א מנהיג ישראל זאגט אמאל א ווארט, אז ס'מיינט נישט דאס. רב שך האט דאך גערעדט אויף ליובאוויטש די ערגסטע, יא. רב שך האט געגעבן א באקאנטע דרשה האט ער געזאגט יינו יין נסך און פיתו פת עכו"ם. פיין. יענע וואך איז געווען א חופה, איינער פון רב שך'ס תלמידים, שך איז דארט געווען די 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 כ'ווייס וואס איז געווען אונטער די חופה צו וואס, און רב לאנדא איז דאך די חבדסקער, און ער איז געווען די מסדר קידושין. און די בחור האט מורא געהאט צו טרינקען פון די וויין. און און ער פרעגט אים וואס הייסט? אוודאי וואס הייסט? וואס דער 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 ראש ישיבה האט דאך געזאגט יינו יין נסך ופת עכו"ם. זאגט ער איך האב געזאגט אזא גיי טרינק וואס ביסט משוגע? דער שך האט אים געזאגט אזוי ווי דו ביסט משוגע געווארן? דא הייבט זיך אן די פראבלעם. אה, סאו וואס האט איך געזאגט יינו? האט דאך נישט געמיינט דאס. אזוי ווי דו זאגסט דא הייבט זיך אן די זאך. מענטשן וואס האבן א תמימות פארשטייען נישט קיין ענין, אין נושא פון השקפה איז נישט וואס מען זאגט מיינט מען נישט וואס מען מיינט נישט וואס מען מען רעדט זיך אמאל בעידנא דריתחא דאורייתא מען מיינט נישט דאס, יעצט למשל, למשל כ'וועל דיר געבן א דוגמא, מענטשן קוקן אן, דער רבי האט געשריבן אין דברי יואל א שארפע בריוו. אויף הרב קוק, עוכר ישראל מיט זאכן. דער רבי האט געדרוקט די דברי יואל? דאס איז א שייגעץ, איך וויל נישט זאגן יאסל אשכנזי, וואס האט אריינגעלייגט די בריוו. יאסל, ביודעים קאמינא, יאסל, געווען אן א שיעור בריוון פון רבי'ן וואס יאסל האט עס צופליקט, האט עס גונז געווען. ער האט געוויסט אז מען טאר נישט דרוקן אלע בריוון. אזוי ווי מנחת אלעזר. ס'דא א מעשה פון רבי'ן אז דער רבי האט אמאל געגעבן א בריוו פאר יאסל צו שיקן פאר עמיצן. קיינמאל נישט אנגעקומען. יא, אפאר טאג ארום זאגט דער רבי כ'מיין ס'איז געווען צו שארף האט ער עס ארויסגענומען. יאסל האט נישט געוויסט אז דער רבי קען שרייבן ווילדע זאכן, נאר יאסל האט מחליט געווען אז די בריוו מעג מען, יאסל האט מחליט געווען אז די בריוו אויף הרב קוק מעג מען אריינלייגן אין דברי יואל. ליגט אין דברי יואל א בריוו קעגן הרב קוק? יא, ס'איז גובל אין חוצפה, מענטשן מיינען אז דער רבי האט געשריבן, יא, יא, מענטשן מיינען דער רבי האט געשריבן אין תשובות דברי יואל, דער רבי האט נישט געשריבן אזא זאך, דער רבי האט געשריבן א בריוו וואס דער שייגעץ יאסל אשכנזי האט נישט ארויסגעגעבן, כ'וויל נישט שעלטן, האט עס אריינגעלייגט בחוצפה האט ער עס אריינגעלייגט אין דעם ספר. דער רבי האט געשריבן אזא בריוו, דער רבי האט גערעדט בעידנא דריתחא, דער רבי איז געווען דאס, און שוין. וואס האט ר' משה אריה געהאלטן וועגן הרב קוק? ס'אינטערעסירט מיר נישט. געווען ביי מיר קודש קדשים און ר' בעריש אין קרעטשניף איז אויך געווען ביי מיר קודש קדשים, ס'אינטערעסירט מיר נישט, מ'האט אונטערגעהעצט מענטשן, וואס אינטערעסירט מיר? מ'האט אונטערגעהעצט מענטשן. איך פרעג א שאלה. איך פרעג א שאלה. ס'איז נישטא קיין שום דעת תורה אין דיין אפיניען. ס'איז דא א דעת תורה, יעדער מענטש האט אליין דעת תורה. נישטא אזא זאך. אקעי, ביי דיר, ביי מיר יא דא אזא זאך. רש"י, רבינו תם איז געווען א אייניקל פון רש"י, תלמיד מובהק, און ער דינגט זיך מיט אים אין אסאך זאכן, פאסירט נישט גארנישט. א מענטש וואס האט א אייגענע, א מענטש וואס שטייט אין פסוק לא תסור מן הדבר לא תסור שטייט אויף די בית דין הגדול. דאס האט דער, לא תסור שטייט אויף די בית דין הגדול שבירושלים, וואס היינט נישטא אזא זאך. פארוואס דארט דעמאלטס יא? ווייל וואס שטייט אין פסוק? וואס שטייט אין פסוק? בזמן הבית, בזמן הבית, קודם כל דאס וואס איך זאג האט דער רבי געפרעדיגט כסדר, און ווער ס'זאגט קעגן דעם גייט קעגן רבי'ן. דער רבי האט געפרעדיגט כסדר אז גדלות מ'קען האבן טעותים און ס'איז גארנישט. דער רבי האט כסדר געפרעדיגט און ווייסט השם יתברך אז איך נעם עס נאר פון רבי'ן. די דיבורים וואס איך זאג קען דער אייבערשטער מעיד זיין, ווען נישט דער רבי וואלט איך נישט געהאלטן אזוי. דער רבי האט עס געפרעדיגט, נישט האט עס געזאגט אמאל, ער האט עס געפרעדיגט בכתב ובעל פה. אז א מענטש מעג נוצן זיין קאפ, אז א מענטש, ער האט עס געפרעדיגט פאר יעדן איינעם, נישט פאר גרויסע מענטשן, אז יעדער מענטש קען נוצן זיין קאפ און וואס ער פארשטייט זאל ער טון. דער רבי האט עס געפרעדיגט כסדר, דאס שטייט אין ויואל משה און שטייט איבעראל. וואס זאל איך זאגן? וואס האב איך געוואלט זאגן? עפעס א. לא תסור בזמן הבית. וואס הייסט לא תסור? דער רבי האט עס געזאגט, אין בריסקער רב איז עס א לא תסור איז נאר בית דין הגדול. און דער רבי דארף עס נישט זאגן אין בריסקער רב דארף עס נישט זאגן ווייל עס איז פשוט אזוי. נעם ארויס די פוס די פרשה יענע וואך. בזמן הבית, בזמן הבית האט מען נישט, האט זיך גאנץ כלל ישראל, ספרדים, אשכנזים, אלע האבן זיך געפירט די זעלבע זאך, מען האט נישט געטארט מחמיר זיין. אין גמרא שטייט כל העובר על דברי חכמים חייב מיתה אויף איינער וואס איז מחמיר אפילו. רעדט שוין נישט פון מיקל. איינער האט מחמיר געווען כדברי בית שמאי, האט ער, איז ער געווען חייב מיתה בדיני שמים. וואס זאל איך דיר זאגן? שטייט אין, ס'איז געווען אזוי, ס'איז געווען אין חיפה, אין חיפה איז געווען למשל, אין א בית דין, אחרי רבים להטות. יעצט, בית דין פון, וואס טוט מען א בית דין אין חיפה זאגט אזוי, און בית דין פון כפר עטה זאגט אנדערש. ברענגט מען עס ארויף צו די בית דין הגדול שבירושלים זיי זענען מחליט. ס'איז נישט אזוי ווי היינט אז איינער פירט זיך אזוי, ספרדים אשכנזים סאטמאר בעלז, ס'האבן זיך געמוזט אלע פירן די זעלבע זאך. אין ענינים הנוגעים להלכה האבן זיך אלע, מ'האט אפילו נישט געזאלט מחמיר זיין. אויף דעם שטייט לא תסור, מען ברענגט צו בית דין הגדול נישט קיין שום אנדערע סיבה. ס'היינט נישטא קיין לא תסור. נישטא אזא זאך לא תסור. אויף א גאנצע פשעטל ארום, ס'נישטא קיין לא תסור היינט. ווען ס'דא לא תסור מיינט אז גאנץ כלל ישראל דארף זיך פירן די זעלבע זאך. ס'נישטא היינט אזא זאך. וואס האבן זיי געהאט טענות אויף רב שטיינמאן? געהאט טענות? ניין אז אויערבאך זיי האבן געוואלט זאגן, איך געדענק איך האב געהאט א חברותא געווען זייער א שטיינמאן צו א מענטש. איך האב נישט גארנישט קעגן אבער איך האב נאר געזאגט פארוואס מעג נישט רבי שמואל אויערבאך האבן א אייגענע די אנדערע דעה? אין הכי נמי, 1000%. חס ושלום ס'מוז זיין איין קול אזוי ווי רב שך ס'דארף זיין איין קול חזון איש. ניין זיי האבן געהאלטן, זיי האבן געהאלטן אזא זאך, איך זאג וואס זיי האבן געהאלטן. דער סטייפלער האט געהאלטן, אזוי ווי די אין סאטמאר האבן געהאט אנטקעגן קעגן צוויי, איז דאך זיכער א קאמפעטישן איז א גוטע זאך, יא? וואס האבן זיי געהאלטן קעגן קאמפעטישן? מיט אז סאטמאר איז איינס איז דאס א כח וואס די וועלט האט מורא פון זיי. איז די זעלבע זאך ביי די ליטווישע, דער סטייפלער האט אויך אזוי געוואלט אז די ליטווישע זאל זיין א כח, זאל זיין איינס, זאל זיין איינס, דערפאר דער סטייפלער האט אלעס געגעבן די רוקן פאר רב שך, און ר' חיים בדרכי אביו האט ער אויך געהאלטן אז די ליטווישע דארף זיין איינס און רב שטיינמאן, ברגע ס'ווערט א פאר ווערט עס חוזק און פערטיג. הגם ס'איז אויך געווען רבי אשר מיט דאס. דאס האט ר' חיים געהאלטן, עס נעמט זיך פון זיין טאטן, ס'נעמט זיך נישט פון ר' חיים, ס'איז דער סטייפלער, איך זאג נישט אז ס'איז ריכטיג, פרעגסט מיר צו ס'איז ריכטיג, איך האלט נישט אז ס'איז ריכטיג, איך זאג דיר נאר, איך זאג דיר נאר דאס איז די, דאס דער סטייפלער האט אזוי געוואלט, און ר' חיים איז געגאנגען מיט די וועג. גיי נישט אריין, ס'נישטא קיין לא תסור, ס'נישטא קיין גארנישט, יעדער איינער מעג האלטן וואס ער וויל, נישט קיין שום פראבלעם. יעצט וויל איך דיר זאגן, סתם אזוי, ווער ס'קען היסטערי קען עס. בכל דור ודור האבן גדולי ישראל גערעדט איינער אויפן צווייטן כל דבר אסור, און ווער ס'זאגט עס נאך שפילט מיט פייער, איך זאג עס קלאר. חוץ אויף איינער וואס אלע גדולי ישראל זענען אויס קעגן אים. הרב קוק זענען נישט אויס אלע גדולי ישראל קעגן אים, ס'דא צענדליגער גדולי ישראל ווען זיי האבן דערמאנט זיין נאמען האבן זיי זיך געווארפן. רבי זלמן אויערבאך. זיי זענען ארויס קעגן. ניין פארקערט, ניין. יא, רב אלישיב האט, זאלסט וויסן, זאלסט וויסן, ס'איז דא דא סילופים, זאלסט וויסן, רוב אידן אין ירושלים, מסלתה ומשמנה, האבן זיך געווייקט געווען ביי שלש סעודות תורה, רוב אידן אין ירושלים. ס'איז א שטארקע כח פון סטרא אחרא, נישט? אקעי, איינער קען, איינער די זאגן אזוי, יענער זאגן אז דער רבי איז געווען סטרא אחרא, ס'איז אינו דבר סוף. אין הכי נמי, ער מעג זאגן, יענער מעג זאגן, באט דאס איז מיין רבי. געזונטערהייט, געזונטערהייט, איז איך זאג עס נישט אויף אים און נישט אויף אים, איך זאג נישט אויף קיינעם אזעלכע זאכן. ס'איז אינו דבר סוף, ווייל ס'איז אינו דבר סוף צו רעדן שטותים, קיינער נישט אין הימל צו זאגן סטרא אחרא מיט קדושה, דאס איז זאכן וואס איז אינו דבר סוף צו רעדן שטותים. זאלסט איין זאך וויסן, נישט יעדע זאך וואס א גדול רעדט מעג מען איבערזאגן. א גדול רעדט אויף א צווייטן בין איך נישט אין בילד. מיין זיידע ר' שאול בראך קאשויער רב, דו דו ווייסט וואס האט זיך אפגעטון אינדערהיים? דו ווייסט וואס האט זיך אפגעטון אין אונגארן? ווייסט וואס האט זיך אפגעטון? איך קען דאס, איך קען, איך וויל נישט איבערזאגן ברבים אזעלכע זאכן. איך בין נישט קיין שייגעץ דאס. איך זאג קלאר ווער ס'זאגט עס איבער, השם ישמרינו. דו ווייסט וואס האט זיך אפגעטון אינדערהיים? איינער רעדט אויפן צווייטן, איך וויל נישט איבערזאגן די זאך, ס'קומט, איך האלט זיך איין צו עס נישט איבערזאגן, איך וויל עס נישט איבערזאגן, דו ווייסט, מען זאגט נישט איבער, איינער זאגט מיר, איינער זאגט מיר דער רבי האט געזאגט פאר הרב קוק ימח שמו, זאג איך אים אזוי, זאג איך אים אזוי, ער האט עס מסתמא יא געזאגט, ס'הייסט אז ער האט עס געזאגט, איך ווייס נישט. לכאורה האט ער עס יא געזאגט. איך האב געלערנט אין סאטמאר האט אייביג געזאגט אין חדר אז דער רבי האט קיינמאל נישט געלאזט זאגן. יא און אויף נאר פאר הרב קוק אזוי אזוי האט מען. ניין אויך נישט פאר הרב קוק. איז אוודאי גוט אקעי נישט משנה. קיינמאל. לאמיר זאגן איך וואס זאל איך זאגן. אבער יא די נסיון צו מאכן די נסיון שטערקער און צו אראפברענגען א שטערקערע קליפה. האט דער אייבערשטער געמאכט אז הרב קוק. איך בין נישט אין, קיינער האט נישט גערעדט מיטן אייבערשטן, נישט דער רבי האט גערעדט מיטן אייבערשטן און נישט הרב קוק. איך גלייב אז דער רבי האט יא גערעדט מיטן אייבערשטן. קענסט גלייבן, אבער קענסט גלייבן, אבער איך בין נישט מחויב צו גלייבן. איר האט זיכער מיטן אייבערשטן נישט גערעדט. נישט איך און נישט דער רבי און קיינער, היינט נישטא קיין נביאים און קיינער רעדט נישט מיטן אייבערשטן. איך ווייס נישט, דער רבי ביי מיר איז אלוקות. ביי דיר, ביי מיר איז דער רבי נישט אלוקות, ביי מיר איז דער רבי א מענטש. פיין! א גרויסער מענטש, גאר א גרויסער מענטש, אבער א מענטש. וואס איז די מעשה מיט רב בערלאנד? איך וואלט וויסן וועגן רב בערלאנד. רעדסט פון גרויסע מענטשן זאגסטו נאך פון. ווי קומסטו אריין מיט בערלאנד? גרויסע מענטשן נישט סתם משוגעים. משוגעים. וואס זאל איך זאגן? איך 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 וואלט אנגעקומען. קען נישט קומען א פלעינער דאס מענטש זאגן די אזעלכע מינע זאכן. אקעי ווי ווילסט האלטן? איך האלט אז מוזט נישט האלטן אזוי. איך האלט טאקע נישט אזוי. מוזט נישט האלטן. קענסט האלטן ווי דו ווילסט. איך האלט וואס איך וויל. ס'איז דעמאקראטיע, ניין? ס'איז דעמאקראטיע. אויף עברית האבן זיי מסלף געווען די פרייע ווארט צדיק באמונתו יחיה א פסוק, מ'מאכט איש באמונתו יחיה. יא אבער אבער איך נוץ עס אסאך מאל אויף שטותים נוץ איך עס יא. ווייל אוודאי חס ושלום אין זאכן וואס איז קעגן די תורה קען מען עס נישט זאגן אבער אויף שטותים יעדער איינער האלט וואס ער וויל. שום בעיה. דעמאקראטיע יעדער איינער האלט וואס ער וויל. אבער כ'האב הנאה דו זאגסט אז די וואס רעדן דאס איז מברר געווען אן א שיעור ווען זיי גייען אויפן ספר לאכן זיי פון דעם. קיינער לאכט נישט פון דעם, קיינער איז נישט געטרייסט. ביסט גערעכט, ביסט גערעכט, איז איך האב איך האב הונדערטער גדולי ישראל זענען וועלטס תלמידי חכמים וואס זענען אריבער אויף דעם און זיי זאגן אקעי גאנג ווייטער, איך וויל נישט רעדן פון דעם נושא, דו ביסט פארמאכט אויף א געוויסע נושא, ס'איז מברר געווען אן א שיעור דינגען זיך מיט דעם. און דאס אז דאס דער רבי איז ארויסגעקומען אזוי שארף. איז עס געקומען פון זייער א גוטע פלאץ, נישט זיכער עס קומט פון א גוטע פלאץ. פון א מורא'דיגע, פון א אבער פארקערט קומט אויך פון א גוטע פלאץ, אלעס קומט פון א גוטע פלאץ, אוודאי קומט נישט אלעס, אסאך. מען רעדט פון גרויסע מענטשן, גרויסע מענטשן. ליובאוויטשער רבי האט געזאגט, ווען מען האט ווען די קומט איז געשען הקמת המדינה, האט ער זיך ארומגעדרייט אין בית מדרש מיט א מיט א מגן דברים פון די צווים, ווי דארט שטייט וועגן מאכן א קעניג, מאכן א דאס, נישט דאס איז דאס. נישט דאס איז משיח. ווער האט געזאגט אז ס'איז משיח? ווער האט געזאגט אז ס'איז משיח? די גאנצע ווער האט געזאגט אז ס'איז משיח? איך האב געלייזט ס'איז משיח. די גאנצע זאך פון אתחלתא דגאולה, דאס איז נישט קיין אתחלתא דגאולה. ער זאגט אז נישט, און איך און הונדערטער גדולי ישראל האבן געזאגט אז יא. געזונטערהייט. דער רבי מעג האלטן און איך מוז נישט האלטן וואס דער רבי האלט. דער ליובאוויטשער רבי מעג האלטן און איך מוז נישט האלטן אזוי. בעלזער רב האט יא געזאגט און איך מוז נישט האלטן וואס ליובאוויטשער. ער האט יא געזאגט. זלמן לייב זלמן לייב האט געזאגט ברבים אז ער האט נישט געזאגט און ער האט יא געזאגט. ער זאגט די ווארט אתחלתא דגאולה, ער זאגט דיר וואס ער האט געזאגט. קיינמאל נישט אתחלתא דגאולה, ס'איז שקר וכזב. א שקר וכזב ווייל זלמן לייב האט אזוי געזאגט? יא? ווייל זלמן לייב האט געזאגט א ליגנט ברבים קעגן טויזענטער מענטשן? ער האט יא געזאגט. ער זאגט די ווארט אתחלתא דגאולה. ער זאגט דיר וואס ער האט געזאגט. דא עדות אויף דעם. ער זאגט מער ווי איין מאל, אן א שיעור, אסאך האבן עס געהערט פון אים. ס'איז געקומען גור אריה. אה, מ'האט עס אויפגענומען. ניין, דאס איז פאר הרב רענן. גור אריה איז געקומען בשליחות פון ריי"צ. פרעגן וואס מיין, איך מיין, איך מיין בשליחות פון מיין שווער, וויל האלטן, וויל וויסן וואס דער רבי האלט וועגן די נושא פון, וועגן די נושא פון, פון די מדינת ישראל. קלארע שאלה, א קלארע שאלה געפרעגט. אבער בעלזער רב האט עס געזאגט נאכאמאל, און נישט נאר דעמאלטס האט ער עס געזאגט, דאס איז איינע פון די מקורות פאר וועם בעלזער רב האט עס געזאגט מער ווי איינמאל, אבער דאס איז איינע פון די מקורות. וואס ער האט געפרעגט א קלארע שאלה וואס די ריי"צ פרעגט וואס די רבי האלט וועגן וואס די בעלזער רב האלט וועגן מדינת ישראל א קלארע שאלה. בעלזער רב האט געזאגט די ווארט וואס ער האט געזאגט כמה וכמה פעמים, אסאך מקורות וואס האבן עס געהערט פון בעלזער רב, אז די מדינה איז א קישן פאר אידן זאלן האבן ווי אראפצולייגן די קאפ ביז משיח וועט קומען. אמעריקע אויך. איך זאג וואס בעלז דאס דאס קענסטו זאגן. איך האב געזאגט וואס בעלז קענסט זאגן פשטים וואס דו ווילסט. דו קענסט זאגן פשטים וואס דו ווילסט. איך האב גארנישט איך האב גארנישט איך האב איך ווייס איך זאג וואס ער האט געזאגט איך האב נישט קיין שום פשטים. איך האב נישט קיין פשטים. איך זאג וואס ער האט געזאגט. איך האב נישט געזאגט קיין שום איך האב געזאגט וואס ער איך זאג וואס ער האט געזאגט. א וואס? איז צאנזער רב אז משיח וועט קומען אין אמעריקע? כ'ווייס נישט. דאס האט דאס האט בעלזער רב געזאגט, און בעלזער רב האט צוגעלייגט דעמאלטס, בעלזער רב האט צוגעלייגט דעמאלטס די ווארט פון שר שלום, אין אנדערע ווערטער הייסט עס בעלזער רב האט געזאגט די די די. א רגע א רגע א רגע א רגע א רגע א רגע לאז אויסרעדן. כ'האב עס נישט געזאגט אויף דעם, נישט אויף דעם האב איך עס געזאגט. אקעי. כ'האב איבערגעזאגט א ווארט, בעלזער רב האט עס געזאגט, דאס האט ער געזאגט. אז א קישן, אז א קישן. אז א קישן פאר די אידן. ווען ס'וואלט. אונגערן איז געווען א קישן ביז די צווייטע וועלט מלחמה. אן קיין פשטים, ווען מ'זאגט בעלזער רב זאגט מען נישט קיין פשטים, בעלזער רב דאס איז דאס איז משה רבינו, בעלזער רב זאגט מען נישט קיין פשטים, איך זאג א ווארט וואס בעלזער רב האט געזאגט. יעצט האט ער צוגעלייגט צו דעם א ווארט. דער ערשטער בעלזער רב האט געזאגט, בגלותי לגאולנו. יעצט זאל קען יעדער איינער זאגן פירושים וואס ער וויל. אין אנדערע ווערטער, וואס הייסט בגלותי לגאולנו? בעלזער רב זאגט אז אין די גלות, ס'איז נאכנישט די גאולה, איז שוין דא א שטיקל גאולה. אזוי, אן קיין פשט, איך זאג איבער פשטים. דאס האט דער שר שלום געזאגט. דאס האט בעלזער רב געזאגט פאר גאר. פארוואס שטעלסטו דיך אפ דא? פארוואס זאגסטו דא איז נישטא קיין פשט און דארט גייסטו יא אריין פשט? וואס האט דער ערשטער בעלזער רב געזאגט? דאס וואס איך האב געזאגט. אז וואס? אז אין די גלות איז שוין דא א גאולה. אין הכי נמי, אמעריקע איז אויך א גאולה. געזונטערהייט, געזונטערהייט. פאר ביז משיח. געזונטערהייט, איך האב נישט גערעדט פון אמעריקע, געזונטערהייט. אונגערן איז אויך געווען א קישן. אבער דאס זאגסטו, אבער דאס איך זאג וואס בעלזער רב האט געזאגט. דאס האט בעלזער רב געזאגט. מ'האט נישט גענוצט די ווארט גאולה אויף אמעריקע.